Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Arif Mai Teknologi akan membahas tentang WH. WH terdapat di dalam powerbank masa kini. Berbeda dengan powerbank terdahulu, kita hanya mengetahui dengan kapasitas mAh. Kita lihat di sini. Powerbank kapasitas 13.000 mAh, input 5 volt. Powerbank yang sekarang tertulis dua, yaitu mAh dan WH. Kita lihat sini. Inputnya 3,7 volt, 20.000 mAh, strip 7,4 WH. Maraknya powerbank yang meledak ataupun terbakar sehingga Menteri Perhubungan Kemenhub mengeluarkan peraturan, yaitu Peraturan Keselamatan tahun 2018 nomor 15. Dan kali ini Arif Mai Teknologi akan membahas bagaimana cara menghitung WH supaya powerbank kita tuh aman dibawa ke kabin pesawat. Kita kasih contoh powerbank sekarang. Powerbank masa kini tertulis WH. Powerbank Samsung, kita lihat ini Samsung Slim. Ini dengan kapasitas 10.000 mAh. Dan powerbank yang sekarang kebanyakan disingkat untuk mAh-nya. Seperti powerbank Samsung, kita lihat di sini powerbank Samsung. Iya, powerbank Samsung ini, powerbank Samsung. Kita lihat, kita besarkan, kita zoom ya supaya mendapatkan jelas karena di tulisannya agak kecil. Ya, kita lihat 3,85 volt, 10.0 Ah. Terusnya WH 38,5 WH. Yuk kita hitung bagaimana supaya powerbank kita sambil melihat supaya gampang menghitungnya. Ya, kita menggunakan kalkulator ya untuk menghitungnya. Ya, sudah kelihatan? Iya, sudah kelihatan. Belum ya? Agak susah, ini agak kecil tulisannya. Iya. Di sini tertulis 385. 385. Ya, 3.85 10 mAh. Kita hitung dengan kalkulator. Kita nyalain kalkulator. Ya, kita nyalakan kalkulator dulu. Kita hitung. Tadi powerbanknya adalah inputnya 3.85. Karena powerbank ini 10.000 mAh, di sini ditulis adalah 10. Lihat, kita ini kebalik ya, 10. Kita lihat di sini adalah 10, berarti dikalikan 10. 385 dikali 10. 3.85 dikali 10 sama dengan 38,5. Kita lihat powerbank dengan satuan WH 385 WH. Kita lihat hasil kalkulator dan perhitungan WH. Powerbank ini aman masuk kabin pesawat dikarenakan powerbank ini tidak melebihi
WH atau 160 WH. Jadi kita lihat ya, 38,5. Kita lihat lagi, kita perhatikan. Jadi perhitungannya adalah input dikali mAh, hasilnya adalah WH. Kita hitung lagi apakah powerbank melebihi 10.000 mAh ini. Ini kapasitasnya 10.000 mAh dan ini kapasitasnya 20.000 mAh dengan 74 WH. Kita hitung lagi. Kita hitung menggunakan kalkulator lagi. Ya, kita hitung menggunakan kalkulator. Iya, kita geser dulu. Kita hitung menggunakan kalkulator di sini. Di sini 3,7 volt, 20.000 mAh, 74 WH. Kita berarti kita hitung 3,7 di sini, 3,7. Kita lihat 3,7 dikali 20.000, kodenya 20. Kalau tadi kita kodenya 10 karena 10.000 mAh. Kalau ini 20.000 mAh ditulis adalah 20. Kita lihat sama dengan 74 WH. Berarti 74 WH. Kita lihat powerbank yang tadi 74 WH. Powerbank ini masih aman karena powerbank yang dikatakan tidak aman itu melebihi dari 160 WH. Kalau powerbank melebihi 160 WH itu tidak diperkenankan masuk ke dalam kabin. Kalau powerbanknya itu 10 kayak gini ya, powerbanknya 20.000 mAh atau 74 WH, ini masih dibolehkan untuk masuk ke kabin pesawat. Seandainya powerbank kita 100 WH, itu kita harus minta izin atau izin ke petugas bandara apakah powerbank tersebut aman untuk masuk bandara ataupun aman masuk ke dalam kabin pesawat. Lihat WH. Kita perjelas berat lagi 20.000 mAh. Cara menghitungnya adalah input 3,7 volt dikali 20.000 mAh. Karena 20.000 mAh ini mempunyai kode, untuk 20.000 mAh hanya kita tulis 20. Jadi 3,7 volt dikali 20 hasilnya 7,4 WH. Powerbank terdahulu tidak ada tulisan WH. Lihat, tidak ada tulisan WH, hanya ada input dan tertulis mAh. Itulah cara mudah menghitung WH. Input dikalikan besaran mAh menghasilkan WH. Ya, mungkin itu adalah trik dari saya, Arif Mai Teknologi. Kita akan jumpa dengan percobaan ataupun ilmu-ilmu di dalam powerbank. Dari saya sekian, mohon maaf bila ada kekurangan dari saya atau kata-kata yang kurang berkenan. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.